27 from verse 62. Matthew 27 from verse 62. Uri vhafunziwa vhawe vha tsha ṱoḓa vha mupfa vha kona u vhudza vhathu vha ri o vuwa vhafuni mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha fhira kale. Pilato a ri nga ni lindevho tshifhira ni tea u linda nga hune na ḓivha. Vhone vha ya vha kandisa tshalo nga vhalindi, vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Amen. Haleluya. Ri a livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Haleluya. Paseka ya vhofholola. Haleluya. Paseka. Ri a livhuwa ṋamusi nga ano masiari ri kha dzitshumelo dzavhuḓi. Paseka ri a i funa ngauri ndi yone ye ya ri vhofholola nga malofha hoyu muṱhannga no bva mbili. Muṱhannga we a tambudzwa zwinzhi. Ee, muṱhannga we a tambudza. Vha ri vha tshi vho mu amba vha tshi vho ya Pilato vha ri ndi munna we a vha a tshi khou fhura vhathu. A thi na ndi muṱhannga we a bebiwa. Ee, a ripotiwa a vhudziwa na vhalisa vha ya haningei kha khosi vha mu ripota uri u hone afha vhukati haṋu. Vha mu ḓivha. Herode a ri hani no no vhuya u vhona ṅwana ni ḓe ni ni mmbudze-vho na nṋe ndi ḓe ndi mu loshe. Haleluya. A ri hone a ṱuwa ya thoma mushumo wawe u khagala masiari tshivhangalala. A wana vhanna vho ita mishumo yavho a tshi vha vhidza hanefho. Haleluya. Ee, ṋamusi ri vho pfa a tshi vho hwelelwa milandu i siho. U vho fhulufhula vhathu. Munna we a vha e na maanḓa, e na tshilidzi o ḓala, ee, we a vha o ḓala tshilidzi na khathutshelo mbiluni yawe, ngauri o vha a tshi ḓivha vhana vha baba. Munna we a vha a tshi ri a tshi swika fhethu a tshi wana we a vha o ima miraḓo, ee, o vha a sa fhedzi tshikhathi. O vha a tshi ri, Ṅwananga, hwala vhulalo hau u tshimbile. A tshi ḓivha dzimbidzini dzine dza vha dzimbiluni dza vhanna na vhafumakadzi. Ee, nga tshiṅwe tshikhathi a tshi ri, Hee, ṅwananga, wo hangwelwa zwivhi zwau. A tshi ḓivha dzimbiluni dzavho zwine vha amba vha ri, Ah, ndi nnyi ane a nga hangwela zwivhi arali a si Mudzimu fhedzi? A ḓivha zwine vha elekanya dzimbiluni dzavho. A ri, Tshi sa konḓiho ndi tshifhio? Ndi tsha uri wo hangwelwa zwivhi kana hwala vhulalo hau u tshimbile? Ndi wone mulandu wo vhuisaho tshifhambanoni. Haleluya. Ee, ri vho pfa vho pfi ndi munna wa mazwifhi. Ee, vha zwi ḓivha ngauri khosi ya yo no vhambiwa. Shango ḽa swifhala, ḽa dzinginyea, tombo ḽa kwatea. That is why vha tshi pfa na Pilato afha a tshe na mafhungo u sokou ri tshimbilani ni yo ḓiitela nga hune na vhona. Naho Josefa wa Arimathea a tshi ri ndi yo vhulunga tshitumbu, madekwe vho zwi pfa, o vha a si tshe na mafhungo. Ho vha ho no ḓala vhanna vha vho no ḓi valela dinduni. Ho vha o vha a tshi vho sokou tenda tshiṅwe na tshiṅwe tsho vha tshi tshi vho sokou ḓiitela. Hu si tshena u vhudzisa dzimbudziso vha tshi vho ri hee vha tshi ḓa kha Pilato ngauri yo vha i munna o no ṱambaho zwanḓa a tshi ri nṋe a thi mu vhoni mulandu yani ni yo ita nga hune na vhona. A vhudza na Josefa wa Arimathia uri ya u vhulunga nga hune wa kona. Vha khou ḓa vhanna fhela ṋamusi nga Sabatha. Ee, mbulungo i khou vha khou dovholola mbulungo ye ya itiwa nga Josefa na Nikodemu madekwe. Vha ri tombo tombo ḽe vhafumakadzi vha ḽi vhona vha ri ḽa ḽo hula zwinzhi. Nga maanḓa e a vha e nao vha ḓivha zwa uri tombo ḽi ḓo phiguluwa. Haleluya. Ri khou tevhela munna wa mushumo. Na riṋe ri funa u vha vhashumi. A ri to ha khou ṱoḓa magwerekwere, ri khou ṱoḓa vhanna vhane vha ḓiimisela, vhanna vhane vha ri wa fa wa fa. Haleluya. Ee, vha vhona a songo vhulungwa zwavhuḓi, vha hangwa na Sabatha uri nga musi ri a vhulunga Sabatha. Mara uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a tshi amba navho uri ee, na ni nga ri tshifuwo tshaṋu tsho wela dindini nga Sabatha na tshi litsha na? Ri khou zwi vhona vha khou zwi ita ṋamusi, vha khou zwi ita kha ene muṋe Jesu. Vha dzhia tshikonṱiriti, ee, Sabatha masina yo fhela ndi kale. Vha dzhena tsemende nga Sabatha vha hangwa na uri mavhengele a vala khamusi vho shumisa na dzifounu vha ri ḓa uri vulele ri yo dzhia tsemende zwi ḓifani tsikongirini kha ri ḓa vho imaho ngauri haleluya. Ee, vha khou vha ee vha khou tevhela mathina vha khou valela ee mitumbu fhedzi munna mushumi o no bva kale musi a tshifhambanoni ee a tshi khou goḓiwa nga hafha muṅwe wa nga tshanḓa tsha uḽa a ri naa u zwi vhoni zwa uri riṋe ri na milandu yashu riṋe ro vhulayaho vhathu riṋe ro binyaho vhathu riṋe ro khuthuzaho vhathu a vhu vhoni uri ndi munna a si na mulandu a ri nṋe u nyelele u tshi swika muvhusoni wanga haleluya a ri u nyelele u tshi swika muvhusoni wanga khosi ya fhindula zwenezwo ri khou tou mangala ri tshi tou vha na vhana fhedzi a huna vhaṅwe afha vhukati hashu vho fhasi hangulaho zwivhi a vha ho phalaphala i nga lila dzheni ene i ḓo lila ri a tambula ri a vhona vhana vhashu vhane vha bebelwa kha ivangeli arali a nga tou phasa grade 12 khayo zwo fhela wa shanduka u vhona lufu lu kule u vhona vha no khou rabela vhe zana u ya yunivesithi u thanya u ya zwikoloni zwa nṱha u thanya u funzea hu ṱalifha u fhira vhane vha khou rabela lufu lu ḓa na ṱavhanya mara hu khou ṱoḓea malofha hoyu thanga ndi uya uyu ane a ḓipfela vhuṱungu a ḓi vhona a songo luga muvhusoni wa mudzimu a u khou ṱoḓea vhana hu khou ṱoḓea vhoṱhe haleluya uri muthu a no vhidzelela a tshi ri eli eli lama sabakatani mudzimu wanga wo nṱutshelelani haleluya hu na mudzimu khosi hu na murwa uyu we ra dzula ngaye ane a pfi Jesu hu na muya mukhethwa u bva tshe vha thoma lwendo lwavho vha tshimbila vhe vhararu a no fhandekana mara uri a tshi vhoya tshifhambanoni zwivhi zwo no nambatela vha u konḓe vhe ngomu vha ḓo tshila vhana vho no mutibedza vhaloi vho no mutibedza mudzimu wa fhele ha ndi ḽone ḓuvha ḽo thoma na magumo a vha tsha ḓo dovha vha fhamba ndi ḽone ḓuvha ḽe vha fhambana ngalo Jesu a tshimbila mivhundu o tshimbila maḓuvha a tshi vha tshimbila na mudzimu nga ḽeneḽo ḓuvha ndi musi ono vha tshifhambanoni musi ono hwala zwivhi zwa shango mudzimu wa vhonala a tshi zwolela muya mukhethwa wa vhonala a tshi ima thungo a sala a tshi pfa vhuṱungu ewa ee tenga uri o mlemama musi ono vhidzelela vhilati eli eli lama sabakatani usiakatanisa tola dzaho Jesu a sala tshifhambanoni hata pamwe munasati wela tangaye ane vakotelelaaaa vhathu ri khou tevhela munna vhatatu ana muṅwe muthu hedzi tshiitisa tsha ivangeli vhakala zwenezwo munna munna a sa fi munna ane mudzimu a vhone muvhulaya ndi muya we a mu dzulela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a ri Kristo musi o no fa a dzhia phondo ya ṱuwa nayo a paradisoni khulwane ya mudzimu haleluya First Peter chapter 4 verse 3. First Peter chapter 4 verse 3. Ndi zwone zwe lufu- ndi zwone zwe vhafu vha vhudze- sorry, ndi zwone zwe vhafu vha vhudzelwa zwone mafhungo maḓifha uri vha sengise lwa vhathu ṋamani huno vha tshile lwa mudzimu muyani Amen. A ri musi wo no mu isa paradisoni ya Mudzimu. Haleluya. Munna mushupi, munna mutambuli, munna wa vha sina haya, na musi vha tshi mu fara o vha i kha zwithavha. Ndi hone a vha tshi dzula hone vhusiku na masiari, ndi hone he vha vha tshi ṱoḓa u pfa mafhungo maḓifha, vhanna vha gonya thavha, ene a tou tsela nyana a sendela, a vha vhudza mafhungo. A ri musi o no bva, ho vha bvaho Kristo, hoyu muya, hoyu fhasi, hoyu sa vhoni lufu, hoyu we Jesu a tevhelela ene. Haleluya. Vha khou zwi pfa afha upfi vhafu vha tevheleliwa, vhe vha fa nga maḓi mahulu, vhe vha vha sokou tenda musi Noaxe o ṋewa ndaela nga Mudzimu uri fhaṱa gungwa u ṱoḓa maḓi mahulu. Vhanna vha ya vha fhaṱa gungwa, vha mu ṋekedza vha ri, Ha, nṋe ri kha ḓi humela murahu tshifhinga tshi khou enda. Zwe wa zwi amba a zwiho, zwe wa zwi amba a zwi shumi, na ṋamusi vhangeli i khou huweleliwa. Haleluya. Vhanna na vhafumakadzi vha i dzhiela fhasi, vha vhona i kereke ya Zeta, a ri bvela muphanya, hu na hune ra khou ya hone. Haleluya. A ri bveleni fhano vhakalaha vhashu, a ri bveleni fhano vhanna vhashu, a ri bveleni fhano vhasidzana vhashu, a ri bveleni fhano vhaṱhannga vhashu, hu na huṅwe fhethu hune Mudzimu a khou ri vhidzela hone. Haleluya. Hu na vha vha ri rangela phanḓa, vhe ra vha ri tshi tshimbila navho. Vhaṅwe naho ḽa Paseka vho iḽa vha tshinyamani, vha thina vha vha vho ri yonesa. Vho ḽa iṅwe Paseka i sa fani na dziṅwe dzipaseka. Ha vha na muṅwe munna ane ndi a mufuna ngauri maipfi awe o fhelisa ndo a pfa. Uri nda ndi tshi ambara dzibokhathi ndi sa ḓivhi u ambara yo zwine nda zwi ḓivha, mara kha vhaṅwe vhanna vha mbudza nga iṅwe ndavha, ndavha ya tshifhambano. Ee, ndavha ya tshifhambano uri ndi vho kona u ambara. A ri a tshi amba lufu a thi lu ofhi, lu lita mutukana. Kha vha tou vula nga hafha kha Yohane 11 verse 25. Ri a ita ri tshi vha humbula vhe vha tshila vhukati hashu vho fara tshitanda tsha Mudzimu vha tshi khou Mudzimuni vha ri fha maanḓa na riṋe uri ri tevhele. Yohane 11 verse Yohane 11 verse 25. Yesu a amba nae a ri, U vuwa na vhutshilo ndi nṋe, a ntendaho u ḓo tshila naho a tshi fa. Haleluya. Vha ri, Ee, ri na vhaṅwe vhe vho vhulunga ṅwana wavho, vha ri vha tshi onesa ngauri vhazalwane vho vha vhe vhanzhi, vha ḓa vha tshi khou livhuwa. Ndi ṱoḓi tshi khou elela. Nga hetsho tshifhinga vha vha tshi khou lwala, nga hetsho tshifhinga vha vho ima zwavhuḓi, vha ri vhazalwane ndo ita mushumo wavho u songo fanela u itelwa kha ṅwananga. Na ita mushumo muhulwane miswa, na no kona no itela nṋe u mushumo wo raliho. Vhathu vha vho ḽiswa mafhungo e ndi ambiwa navho. A vho tsha fhela ṅwaha vha tshi khou ṱuwa. Ri khou kule. Ane a ḓo pfa maipfi a ri o pfa ivangeli a ḓo ya muvhusoni wa Mudzimu u ḓo vha o tou ita ngauri vhahulwane vhe vha ri rangela phanḓa vha ri vha ḓo vha ṱuwa. Ndavha ndi yone, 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 unga yona, mara ndavha ndi yone, ndavha ndi yone, ndavha ndi ya mumba. Hallelujah.